But uyesu la noba indebe kubazalwana endizakuyisela ngizakwazi nini ukuhamba kodwa kunjalo hlalani ndoda nani bazalwana sikhabathana isihlalo sasecaweni sikhabathana isihlalo sasecaweni kodwa ukuba nizakwazi ukuyisela indebe esihlalo sasecaweni sithathe isihlalo sasecaweni uba nakwazi ukuyisela ngoba sinendebe eselwayo isihlalo sasecaweni indebe yaso ibangeloba bathi abantu beyokuthanda bangaphansi ngoba injalo ngoba isihlalo sasecaweni sinendebe enye indebe yesihlalo sasecaweni indebe yesihlalo sasecaweni ngoba isihlalo sasecaweni sinendebe enye indebe ofuneka ube ready for ukuyisela ukuba mulando bakanele ngubani funeka ube ready ukuzichazwa ama ndikubani intombi kabani isukaphi ube ready indebe efuneka ube ready ukuyisela kanti enye indebe ufuneka ube ready isela ukuhlela kwesihlalo indebe yokuhlelwa indebe yobuza uhlelwa uhlelwa xa uhleli kule ndawo funeka ube ready uzawuhlela ubuzaba nondyebo wecawe funeka ube ready ngoba sizawuthi imali yecawe uyityile funeka ube ready zindebe ezo funeka ube ready ukusela uyesu kuthetha loo nto ngoba salani uthi hlalani bazalani uba nizakwazi ukuyisela hlalani andiyekembe ndithandizoshumayela andiyekembe uzakuthi ndithandizoshumayela yazi ndiyayithanda ke ivangeli kuba ithi imbali befundisa usalome uyibonile le ndebe ebulibezweni uyibonile mngqibezweni ebengenesakwazi ukujika ngoba wayeseyiqelile uyibonile ke emngqibezweni uyibonakale kanye ingaba yile ndebe lena wayithethayo nomliso yile yoba ubethelana ngesikhonkwane ngabantu emngqibezweni ingaba yile ndebe nale athetha ngayo thanda befundisi bayayazi uba aphelelephi la madoda amabili eyazi uba aphelelephi emva koba eqelile ngoba ithi ibhayibhile bonke abafundi aba-12 benjalo usikariyothi yedwa indoda eyazixhongayo onke la asela kule ndebe uyesu asele kuyo onke akhona emnqamlezweni nala acelayo ngoku ajike emnqamlezweni ngoba le nto icelayo izakujingisa emnqamlezweni bonke abafundi kangoba uPetrus uthi isibhalo wathi xa esezakhe indebela waguqula imilenze ejongisa intloko ezantsi uPetrus xa esezuyapha indebe nawe xa useza indebe yakho ngabantu bazawuthi useza indebe ngendlela eyahlukileyo kweyam bamguqula bamjongisa ezantsi akabethelelwa njengoyesu ngoba useza indebe rhamente sinendebe isihlalo andiyeke ngiyekile kodwa levangeli kuyasixelela ukuba emva kokuba inikwa le nto bayicelelwa ngunina kukho abanye abantu bazalwane isihlalo bangasiceli ngokwabo basicelwa nangabanye abantu kubekho abantu abathi kubo ewethu le ndawo ifanele akhona abantu abanjalo isihlalo athi umntu yena ngasiceli suka abantu bona baye kuye ebusuku bathi le ndawo ifanele ayimfanelanga uba sifunda loo nto apha isihlalo asinedresi sihamba kuso siyakhe isihlalo sizihambele ngestrato saso size kuwe
kunjalo la Bambi namandla lento esihlala inamandla ya Robben Island Robben Island yokhupha indoda eRobben Island ekhupha eRobben Island eyincotha eRobben Island eyithatha bathi abantu bekho ngaphandle yasuka lento isihlalo yazikhwekhwe yahamba yabheka eRobben Island yafika yangena eRobben Island yasivula ikambu isihlalo ngoba isihlalo sithunywa nguwe sasiyela kule ndoda sayilanda indoda ngoku namhlanje abantu bathi sikhululile engalo lolanda isihlalo salanda ibanjwa kuba sinjalo isihlalo sinento kwenza noba phangelaphi uhlalaphi uhamba kwindawo ezinjani uqhuba imoto ezinjani sinento kwenza naloo kodwa sisuke senze ntoni isihlalo sikhwekhe sibheke egoqweni egoqweni isihlalo sifike egoqweni intsasa zonke siphelile sifike isihlalo sizitsibe zonke intsasa sibhurushe isihlalo siyongena ngaphansi entsaseni sivubhulule umntu waso ngoba sinjalo isihlalo andiyelenda zabantu ndiyelenda zabuthi ufuna ugoduka nina ufuna ugoduka kwabathi sisayelonyolweni sanofuna ndikhube siyelonyolweni funolonyolweni ndifuna ke kasawuyela omnongo ukusithandazela ndithi bazalwane masihambeni siye ngeentliziyo ezinqwele ngeentliziyo ezinqwele ngeentliziyo ezingenanto ngeentliziyo ezi-empty yabona ke mfundo yabona ke ufundisa umadikane kholelwa kule nto uthixo usebenza uthixo ngexesha ungaplananga unjalo uthixo uthi xa usesiphithipithini songazinto sukuthixo akuthobele ngokwakho uthixo ngoba unjalo uthixo naxesha abapostile bethandazela indoda oba mayanyuke besithi yalatha nkosi ithi ibhayibhile uMatiya bekade khona akaqala uba khona umntu okade khona uMatiya kodwa zange abonele entweni kodwa ngalo mhla lomthandazo lesigama sibona uMatiya angene endaweni kaJudasi ngoba sinjalo ihlaba uthi kudala ukhona ungabonelwa ntweni ngabantu ecaweni abantu bejonga nje ecaweni sisuke isihlalo senza loo nto kuMatiya kuba kuthi uMatiya bekathe khona eyilandela ivangeli kaKristu akho mntu ubonayo uba ngumntu kodwa mhla kuthandazwayo bethandaza abafundi ngokwasithiwa kukho amadoda amabini alatha Thixo wasuka uThixo endaweni yokolatha abanye wasike wathi nankumntu unjalo Thixo angeke bazalwane uyilatha into ingaqondakali nangoku abaninzi abakhokeleyo namhlanje ngamadlakadlaka zizinto namhlanje ezikhokeleyo namhlanje esibheka phambili xa unolanda ifayile yazo ungafumana uba isuka intweni ikhokele apho zinjalo ngoba abathi uThixo bazalwane bezawuthandaza umuntu ongubo wenza laa nto yenzekayo mhlusamuel efika endlini usithiwa nguJese onyana babonke baphelele bakhona besithi uJese akongekhoyo balapha bonke sasuka isihlalo sabajonga isihlalo bemane bedlula ecankwakhe umane kusithonga lona andimonyulanga ngoba isihlalo sinjalo badlula nyana sivusamuel ephethe igubu lokuthambisa indoda ezula elinda uThixo athethe ejikeleza elinda uThixo makathethe ngoba le nto inoThixo phakathi ayinamntu uSamuel akakwazi ukwenza nto ngoba ulinda uThixo athethe bathi wakube bethethile wathetha uThixo
makuhanjwa ubhekwe zinhle ikhona idlakahlaka elisazinhle nalo liyafuneka kuba sinjalo sihlala sinjalo sihlala bahanje kwafuneka kolanda umuntu ezinhle khangela uDavid uba unjanini uDavid bazalwane bam namhlanje ndifuna niyiqonde kakuhle uDavid ngubani uDavid xa ukhangela ukumtrace kakuhle uza kumkhangela uDavid awumtholi kakuhle unina kakhe uyeva uba nguJokebed uyeva yonke into kodwa ikhona imbalethi lo mntana uDavid umntana wedlenguro lona ingumntana walapha umntana wedlenguro kodwa ilizwi likaThixo lakhangela into enjalo loyilanda makabizwe ezinhle akukhethanga noba uzelwe njani makabizwe ezinhle kabizwe athi ndiyambona ke andiyambona sisi umalusi andibazi abantu bakakho noba kumazi umalusi andibazi ojini noba bamazi umalusi banoba amazi umalusi andanoba bayamqondana kakuhle umalusi ndazi bamazi umalusi esizumalusi esuke ezinhle le nto ayikhathalekanga ingathi into endiyijongile igojokolo zisihlangu yeza le nto yathi yakufika siva isibhalo oba ndakufika uDavid kodwa mawuqale umcimbi uqale ngomcimbi utawufika lathi ilizwi likaThixo uSamuel laxwebha kuye kuba mna ndikhangele ngokukhangela kuwo bathi emva kwebetshintwa balithabatha igubu balibeka phezu kwentloko yakhe emva kwabo rhamente kaThixo sifa uDavid emva kwabenyuliwe bazalwane bam bathandwa lilizwi likaThixo esithi noba ndihamba emfuneni wethunzi lokufa andoyika kubi ngoba unami wena ndonyulwe nguwe Thixo nawe bazonyulwa emva kokuba wonyulwe ukuba wonyulwe nakuthi xa uhamba lendlela olonyulwe uthi Nkosi noba senihamba andizoyika kubi ngoba you are always present nakutsho ndithandaza ngomntu